Hello friends, so today you are going to learn how we use ESSERE verb in the sentences. So these are the adjective hairs. So you can make the sentence by using ESSERE verb. So if I want to say I am happy, so I will say sono felice, sono felice. And if I want to say I am sad, so I will say sono triste, sono triste. And if I want to say I am angry, so I will say sono arrabbiato for masculine, sono arrabbiata for feminine. I am tired, so I will say sono stanco, sono stanca. I am free, sono libero for masculine, sono libera for feminine. I am surprised, so I will say sono sorpreso, sono sorpresa. I am annoyed, so I will say sono annoiato, sono annoiata, sono annoiato, sono annoiata. I am mad, so I will say sono pazzo, sono pazza. Thanks for watching my video. Ciao, alla prossima.